Kiswahili na ijapo mimi ni mtoto mzaliwa wa Uvira haieleweke. Ariko nyine kubera ibihe twaravyaki. Lakini kwa sababu ya nyakati muitike hivyo. Baduhaye iminota myinshi 15 ni myinshi yo kuramukanya. Umetupia dakika 15 ni nyingi kabisa za kusalimia kanisa. Nitwa Samuragwa. Kwa majina ni Samuragwa. Muri Kigali. Naishi huko Kigali. Umunyamuryango wa Alarme. Mimi ni mwanamemba wa Ministeri ya Alarme. Nagize umugisha wo kubana namwe kubera ko batugiriye icyizere bakadutuma. Nimepata baraka ya kuwa nanyi kwa sababu wametualika. Kwa sababu wametutuma. Ubuyobozi bwa Alarme Ministries bwadutumye kuba muri iki gitabo. Uongozi wa Alarme Ministries wametutuma tufike mahali hapa. Umugisha rero udasanzwe ko twaje amahoro tukagira hana amahoro namwe tugasanga ari amahoro. Ni baraka ikiwa tumekuja kwa amani na tukutana na nyinyi ni amani pia. Uyu muhanda naherukaga kunyuramo 2003. Na kuwa ni muda depuis 2023. Numva ko hacike. Kunapita kabisa ni siku nyingi. Kandi uko nahanyuze ico siko nahanyuze uyu munsi. Na jinsi imepita siku hiyo si kama leo. Biratandukanye dushimiye Imana. Kuna utofauti, tunamshukuru Mungu. Ntabwo ndi buvuga ibintu birebire ariko turashimira Imana. Sina mambo mengi ya kutamka bali kushukuru Mungu. Turashimira ubuyobozi bwa Alarme Ministries bwa hano muri Kongo. Tunashukuru uongozi wa Alarme Ministries nchini Kongo. Bagize neza gutekereza iki gitaramo. Wamefanya vema kuandaa mkutano huu. Kandi bashize ibintu byinshi kugira ngo tube turi. Wametia nguvu ili nasi tupatikane mahali hapa. Representa nabo mukorana turabashimiye cyane. Kiongozi, representa na wale ambao wanatumika pamoja naye tunashukuru zaidi. Turashimira itorero ryaduhaye hano. Tunashukuru uongozi wa kanisa ambao wanatupia nafasi. Ntabwo bisanzwe ariko imitima yacu irabashimira. Si kawaida lakini Jafari na mshukuru. Iyo nza kugira ikindi navuga kitari ngo murakoze na kukivuga ariko nta kintu. Ningekuwa na lingine la kuongeza ningelitamka. Imana ibahumure. Mungu awabariki. Turashimira abapasteri, abapotre n'ababishop bitabye umire bwabo. Tunashukuru mapasta, wabishop na wengine ambao wameitika mwaliko. Mu by'ukuri iyo dukoze ibintu turi batoya mudahari biba bisa nk'ibyaba. Tukifanya mambo haya sisi ni wadogo inaonekana kama ni vitu vya watu wadogo. Ariko iyo tubikoze tukabahamagara mukatwitaba bitwereka ko ibyo turimo ari iby'agaciro. Lakini kama tunayafanya na nyinyi mnatunga mkono inatuonyesha kwamba ni vitu vya thamani sana. Tubahaye icubahiro tubagomba. Sisi tunawapatia heshima maradufu. Mu izina rya Alarme Ministries. Kwa niaba ya Alarme Ministries ambayo ninasimamia mahali hapa. Turabubashe. Tunawaheshimu. Duhaye agaciro umwanya wanyu. Tunapa thamani muda ambao umepoa. Imana mukore. Mungu ambaye mnamtumikia. Itajya yibagirwa cyangwa ngo yirenga. Mungu ambaye haziwa kiwe. Ibahumu. Awabariki zaidi. Tuvuge ngo amen. Amen. Turabashimiye abaturage ba Kamanyura mwitabye ubutumire bwawe. Tunawashukuru wakaji wote wa Kamanyura ambao wametika mwaliko wetu. Iyo tuza tugasanga hano hariho representa Kigabe na babandi yatambukije hano. Tungekuja tu tunaona wale ambao kirepresenta Kigabe ametuonyesha hapa tungekuwa kabisa wachache. Ntabwo byari kuba bisa neza kuko bisa none. Haingeonyesha sura nzuri kama jinsi inaonekana leo. Turabashimiye bivuye ku mutima. Tunawashukuru kutoka kwa mioyo yetu. Twabatiye tumepata baraka kupitia nyinyi. Minoti itangira. Dakika 5 tayari zinaisha. Asigaye. Kuna baki dakika 10. Imana icyubahiro. Tunaweza kumpa Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Biraza gusa naho bingora kuvuga cyane umunsi ariko itakuwa vigumu kidogo kutamka leo. Rero nzaja gusubirayo nawe. Lakini kesho nitaenda baada ya kuzungumza kabisa. Tumupe Bwana utukufu. Ongera hallelujah. Hallelujah. Ongera amajwi yacu hallelujah. Hallelujah. Impamvu nyinshi zo gukora ibi. Tuna sababu nyingi za kutenda kazi hii. Zaburi 73 niho dusoma. Zaburi 73
Ndabizi ko dufite umutwe w'ijambo batanze. Najua tuna kiini la somo ambalo tunajifunza. Aho umuyobozi wa gahunda yasomye mu Baroma 8. Mahali ambapo kiongozi amesoma kwa Warumi sura ya 8. Ntabwo nahirenga. Sikusoma hapo. Ntabwo nahirenga. Si kwa sababu nimepaachilia. Ndabizi ko hahari. Ninajua ya kwamba kuna mahali hapo. Ariko ndagira ngo muri iyi minota yo kubasuhuza. Lakini kwa dakika chache za kuwasalimu. Zaburi 73. Zaburi 73. Mstari wa 28. Na aya yake 28. Aravuga ngo ariko jeweho kwegera Imana niko kwiza kuri njye. Umwami w'iteka niwe ngize ubuhungiro kugira ngo namamaze imirimo yakoze yose. Amen. Tuvuge ngo amen. Tuseme amen. Kasubiremo. Nitarudia usomi. Yaranye minota mike. Ina dakika chache kabisa. Ariko jeweho kwegera Imana niko kwiza kuri njye. Umwami Imana niwe ngize ubuhungiro kugira ngo namamaze imirimo yakoze yose. Amen. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Ariko jewe mimi, lakini mimi kwegera Imana, kumkaribia Mungu nibyo byiza kuri ni yasama ni kwangu. Mnanielewa? Tuvuge ngo amen. Sema amen. Kwegera Imana nibyo byiza kuri. Kumkaribia Mungu ndio yasama ni kwangu. Uwiteka Imana niwe ngize ubuhungiro. Mungu ndio kimbilio langu. Igituma mugira ubuhungiro, ile ambacho kinasababisha kuwa kimbilio langu, imbaraga n'ubushobozi byo kuvuga imirimo ni ili nipate nguvu na uwezo wa kutenda kazi ya Mungu. Aya ni amakuru ya Daudi. Hizi ni historia za Daudi. Ari mu bihe bisa n'ibyo murimo. Alikuwa akipitia kwa nyakati ambazo mnapitia. Biblia inavuga ngo muri iki gicu gisomye. Biblia inasema kupitia somo hili. Ngo yaritegereje areba uko abandi babayeho hanze batanga Imana. Amechunguza akatafakari jinsi wafalme wanaishi ambao hawamjui. Agereranyije ubuzima bwe n'ubwabo. Akifananisha maisha yao. Asanga ubwe busa n'ubudafite agaciro. Akagundua ya kwamba maisha yake hayana sababu. Biblia inavuga ngo yabwiye umutima we ugira ishari. Akaambia moyo wako ukasikia kabisa. Abazimana ngo niki nakoze ndipo akaswali Mungu, ni sababu gani nimefanya nini? Nanyi ndabizi ko mujya mu bazimana ngo niki kwa. Nanyi mnajiswali Mungu, tumekuasi nini? Tuvuge ngo amen. Sema amen. Aravuga ngo niki gituma shobora kubaho ubuzima mbaye uyu Mungu. Ni sababu gani naweza kupitia maisha haya ninayaishi kwa sasa? Utandukanye n'ubwo dera abantu batakuzi barimo. Kitofauti na wale ambao hawakujua wanaishi. Yaravuze ngo narabare. Alisema nimewachunguza. Ngo ndebye amaso yabo mbone yavanywemo n'umubyibuho. Nilipochunguza macho yao nikakutana amarira yambere y'ibyo kurya. Lakini kwa leo mimi machozi yangu yamegeuka chakula. Sema amen. Sema amen. Hari igihe umuntu ajyaho amarira yamutu. Kuna wakati ambayo mtu anaishi kwa wakati kulia tu. Ukarira kubera ko wabuze ibyo kurya ariko akaba n'igihe bikunanira. Kuna sababu unaweza unakosa, unalia kwa sababu una chakula, lakini nyingine saa ugatungwa na marira ibiryo bihari. Unaishi kwa machozi na ijapo una chakula. David aravuga ngo iyo mbare. David akasema kama ninawachunguza, iyo mbitegereje, nikiwachunguza vizuri, iyo mbare nikiwachunguza babayeho neza, wanaishi vizuri, ariko jeweho nginzwe na marira, lakini mimi ninaishi kwa machozi. Amen. Arayibwira ngo niki nako. Akasema mimi ni nani? Ni nini mimi? Ni nini ambacho nimefanya? Dakika zinaisha. Amaze kubareba, alipowachunguza muri sho kiganiro nini kwa hayo mazungumzo na Mungu. Kubera ko iyo tuvuga gusenga ntabwo ari tukisema kuomba si kutamka. Gusenga ni impamvu y'umutima. Kuomba ni sababu ya moyo. Amen. Gusenga ni impamvu y'umutima. Ni sababu ya moyo kila mtu. Biblia inasema Danieli ambaye ameomba siku na
majoro 21 na usiku 21. Tuvuge ngo amen. Sema amen. Malaika w'Uwiteka aramubonekera ku munsi wa 21. Malaika akampelelea ya aramubwira ngo Danieli mugakundwa, akamwambia Danieli mpendwa, uhera ku munsi washishikariyeho gusenga, hapo siku ambayo umeanza maombi, isengesho ryawe ryarumvika, dua lako limesikika mbele za Mungu. Nashaka kubabwira ngo gusenga si amagambo, gusenga ni impamvu y'umutima. Mu kiganiro Dawidi yaragiranye n'Imana ku mpamvu z'umutima. Imana imukuraho akantu ku maso, ngo areba amaherezo y'abana. Tuvuge ngo amen. Tuvuge cyane amen. Ibyo ubona biguteye ubwoba, urebye iherezo ryabo, ntabwo wakuka umutima. Muranyuma? Tuvuge ngo amen. Ibyo bihanda biguteye ubwoba, hayo ambayo yanakusababisha upate woga, izo ntambara zitumurarira amarira, vita ambazo zinakusababisha wewe urebye iherezo ryabo, ukiangalia mwisho, ugize umugisha ukabona iherezo ryabo, ukichunguza mwisho wa ntabwo wakongera kurira. hawezi kuendelea kulia. Daudi abonye iherezo ryabo, Alipoona mwisho wa machozi, aravuga ngo noneho jyewe sazi ikiza kuri njye, akasema mimi ya msingi kwangu, icy'ingenzi kuri njye, ya muhimu kwangu, igifite umumaro kuri njye, kilicho sama ni kwangu, ni ukwegera Imana, ni kumkaribia Mungu. Amen. Tuvuge ngo amen. Sema amen. Ibihe byinshi tugatubita tudakora ibintu by'ingenzi, nyakati nyingi tunafanya yale ambayo si ya maana. Igihe kinini tujya tukifata turi mu rusengero ariko tudakora iby'ingenzi. Siku nyingi tunaishi kanisani bila kufanya vitu vya maana vya sama. Mu ngo zacu tujya tumara n'imyaka myinshi ariko tukamara tutaramenya icy'ingenzi dukwiriye. Kwa jamaa zetu tunafanya kazi nyingi lakini bila kutenda kazi za sama. Ariko jeweho, lakini mimi kwegera Imana, kumkaribia Mungu nibyo byiza kuri mimi. Ndio ya sama ni kwangu. Turi kumwe? Tuko pamoja. Tuvuge ngo amen. Sema amen. Ariko jeweho kuri mimi kwangu, kwegera Imana, kumkaribia Mungu niko kwiza kuri mimi. Ndio ya msingi kwangu. Muza makuru, mnajua habari, niyo wegeranye n'Imana, ukimkaribia Mungu, bya bindi biza bikuvangura wewe, yale ambayo izishira ku murongo, Mungu anayatia kwa mstari. Tuvuge ngo amen. Amen. Bya bindi bikubuza amahoro, vile ambavyo vinakusababisha usipate ibituranyi bizana amahoro, yanageuka ni msingi. Biblia inavuga ngo, Biblia inasema Imana, Mungu kubiringira Imana, kwa wale ambao wanamwamini ibi ni byiza, anayafanya mema, bijyanye gufatanyiriza hamwe ko twende kutubera byiza, hayo yanakuwa mema kwetu. iyo wegera Imana, ukimkaribia Mungu, intambara zawe, vita vyako yanageuka furaha. Tuvuge ngo amen. Sema amen. Sigeze hinduka impamvu, yanageuka sababu yo guhimbaza Imana, ya kumtukuza Mungu. sigeze hinduka urwego, inakuwa sababu ambayo unaweza kupandia, agatera intambwe, hapo unaendelea hatua, unakomaa, unakuwa. iyo wegera Imana, ukimkaribia Mungu, inzara, njaa izikuriza, njaa irakuriza, inaweza kupandishia, irakuriza, inakusababisha wewe upande nyingine cheo, ikagushira hano, inakuweka nafasi iyo uza kubuhaza utari kugera, ambapo wewe haungefahamu kujua. Mwanyumvishe? Mnanielewa vizuri? Tuvuge ngo amen. Sema amen. Mungu awabariki.